media person rokno belai kheno hambai ma rio, sanja jora kahamno chwng bai malai phaimani bagwi. Chini kaisano request, chwng Ambasa Sadhu Tilani hoite chini cherai rokno exam ri rikha. Mane minister chini sir Bikash Debbarmani kok onusare chwng chini cherai rokno wngko mane exam ri rikha. Hwnkhe aboni swkang chwng guardian rok phaiwi sir bai malai phaikha. Sir chini upai tamo wngnai? Chwng to agi class 3 o tongphuru chwng test ri rikha chini cherai rokno. Hwnkhe test riwi no chwng o school o, ashram school o chwng chini cherai rokno admission narwkha already borok. School mung tamo? School ni bumung wngkha Radha Mohan Memorial Ashram School, Sadhu Tila, Johornagar Road, Ambasa, Dhalai, Tripura. Sorkari school? Sorkari school, Ekolobbo. Ekolobbo? Nong cherai rok tabuk bo class o kamani abo admission mai wng tabuk? Chwng class 5 pass khlaiwi class 6 o kakha ta. Hinkhe agi rogo hinkhe kunu test rok rina nangya chwng o school ni hoite. Sudu borok o jaga ni hoite no jemon nini Khowai, erpore hinkhe nini ADC, erpore Ambasa Sudaram, Nalisora, a jaga o borok already mane bak khai ri rohoro a jaga ni cherai rokno. Hinkhe taklai bosoro hinkhe aboni chwng kunu sujug subida manliya. Hinkhe ani kaisa no request chini sir Bikash Debbarma no, chwngno jese khe phano khana pungo, chini cherai rokni bagwi chwngno kaisa suraha ma rinai. Tamni bagwi hinkhe chini cherai rokni bobisot ondokar. Chwng le kwrwisa borok, chwng oro o chini cherai rokno pori rinani bagwi, wngko tam hinai admission khlainani bagwi chwng agini simi oro pori ri tongmani. Chwng hothat khe kwrwisa borok, chwng boro rang puisa mannai, chini cherai rokno alada school o admission khai rinani. Hinkhe sir ni thani obono kaisa kobokmung, chwngno jate chini cherai rokno jese khe phano chwng kwrwisa borokno admission narwknani wngthun chini cherai rokno. Obo kaisa sir ni thani ani request, ani request plus chwng phungni simi sir ni quarter o phaiwi opekha khlai tongmani. Tabuk sak sanja wngkha, yong khara warjakha. Chwng onek hakchal hakchal ni phaimani, baksa Monu Moinama, Soilengta, Sonamura, amtwi hai jagani borok rok phaijak chwng oro o. Hinkhe sanja wngkha ba tabuk chwng nogo thangsinai. Hinkhe omo sir no chwng kaisa no request khai, chwng sir ni bagwi kunu hamya kok sanani thangya sir. Nono chwng khuji khulumjao. Chwngno khwna pungo jese khe phano apne request nini uporo chwngno jese khe phano khwna pungo malainani wngthu. Abono kaisa sir ni thani chini kobokmung. Aswkno sawi ani kok uro paikha, media rok thani khulumkha jotono no. Bono phone rok khai nai kha, kwrak kwrwng kha. O, ang le phone khlai kha sir no tini, hinkhe receive khlai ya sir. Amswkno. Kunu. Koi bar wngkha oro phaimani, tei tini koida simi phaimani? O, tini phungo hinkhe to ang to 6ta o no sok paikha. Already hinkhe oro permission maya chwng bisingo ma habya, erpore 8ta ni pore chwng bisingo hablaikha ta, amtwi khaikha.